E Konflikto di e Siglonan, kapítulo 37. E Beibel, nos úniko siguridat. Bai na e lei i na e testimonio. Si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Isaías ocho, 20. E pueblo di Dios ta wòrdu dirigí na e Skrituranan komo nan salvaguardia kontra di e influensianan di maestronan falsu i e podernan engañoso di spiritunan di skuridat. Satanas ta usa tur método ku ta posibel pa prevení hende pa haña un konosementu di e Beibel, pasobra su palabranan kla ta revelá su engañonan. Na tur rebimamentu di e trabou di Dios, e prens di maldat ta wòrdu lantá pa aktua ku mas tantu energia. Awor aki e ta poniendo padilanti su esfuersonan di mas ekstremo pa un bataya final kontra di Kristu i su siguidornan. E lastu gran engaño ta serka di bai tuma lugá dilanti di nos. E antikristu lo hasi su obranan milagroso dilanti di nos bista. E engaño lo parse e bèrdat asina tantu ku lo ta bai ta imposibel pa por distinguí nan for di otro, si no ta solamente pa medio di e Skrituranan Santu. Pa medio di e testimonio di e Skrituranan, tur deklarashon i tur milagro mester wòrdu di tèst. Esnan ku ta hasi tur esfuerso pa obedesé tur e mandamentunan di Dios lo wòrdu bringá i chèrchá. Solamente ku Dios su yudansa nan lo por para firme. Pa por soportá e prueba ku ta dilanti di nan, nan mester por komprondé e boluntat di Dios manera esaki ta pará revelá den su Palabra. Nan por honra Dios solamente si nan tin un bon komprondementu di su karakter, gobernashon i propósitonan i aktua di akuerdo ku nan. Ningun otro ku esnan kende a fortifiká e mente ku e bèrdatnan di e Beibel lo keda para firme durante di e lastu gran konflikto. Na tur alma e tèst di averiguashon lo yega, Lo mi obedesé Dios na lugá di hende? E ora desisivo ya kaba ta na porta. Nos pianan ta plantá riba e roka di Dios su Palabra inkambiabel? Nos ta prepará pa para firme den defensa di e mandamentunan di Dios i e fe di Hesus? Promé ku e krusifikashon, e Salbador a splika na su disipelnan ku e lo bai wòrdu matá i ku el a lanta bèk for di den e tumba, i angelnan tabata presente pa imprimí su palabranan riba mentenan i kurasonnan. Pero e disipelnan tabata spera riba liberashon temporal for di e yugo romano, i nan no por a tolerá e pensamentu ku e, den ken tur nan speransanan tabata sentrá, lo bai sufri un morto bergonsoso. E palabranan ku nan tabatin mester di kòrda a wòrdu ekspulsá for di nan mente, i ora ku e ora di prueba a yega, el a haña nan sin e debido preparashon. E morto di Hesus a destruí nan speransanan kompletamente, manera kos ku e no a spièrta nan di antemano. Asina den e profesianan, e futuro ta wòrdu habrí dilanti nos mesun kla manera kon el a wòrdu habrí na e disipelnan dor di e palabranan di Kristu. E eventonan konektá ku e seramentu di probashon i e trabou di preparashon pa e tempu di angustia ta wòrdu presentá klaramente. Pero e multitutnan no tin mas komprondementu di e bèrdatnan importantenan aki, komo si fuera ku nunka nan a wòrdu revelá. Satanas ta pèrkurá pa gara kita tur impreshon ku lo hasi nan sabí pa haña salbashon, i e tempu di angustia lo haña nan sin ta prepará. Ora Dios manda na hende atvertensianan asina importante ku nan ta wòrdu representá komo proklamá dor di angelnan santu bulando meimei di shelu, E ta eksigí di tur persona dotá ku podernan di rasonamentu pa presta atenshon na e mensahe. E huisionan miedoso pronunsiá kontra di e adoramentu di e bestia i su imágen den Revelashon 14, versíkulo 9 te 11, mester hiba tur hende na un estudio diligente di e profesianan pa siña kiko e marka di e bestia ta i kon nan por evitá pa risibí esaki. Pero e multitutnan di hende ta sera nan oreanan for di tende e bèrdat i nan ta preferá di tende fábulanan inventá. E apòstel Pablo a deklará, mirando na e último dianan, Pasobra e tempu lo bin ku nan lo no soportá doktrina sano mas. 2 Timoteo 4, versíkulo 3. E tempu ei a yega kompletamente. E multitutnan no kier e bèrdatnan bíbliko, pasobra e ta interferí ku e deseonan di e kurason pekaminoso i mundano. I Satanas ta provevé e engañonan ku nan ta stima asina tantu. Pero Dios lo tin un pueblo riba tera pa mantené e Beibel, i e Beibel so, komo e standarte di tur e doktrinanan i e base di tur reformashon. E opinionnan di e sabínan, E konklushonnan di siensia, e kredonan òf desishonnan di e konsilionan eklesiástiko, mesun numeroso i kontradiktorio manera e iglesianan kual nan ta representá, ta e bos di e mayoria. Ni un, ni tur di esakinan mester wòrdu konsiderá komo evidensia na fabor òf kontra di kualkier punto di e fe religioso. Promé ku aseptá kualkier doktrina òf presepto, nos mester eksigí un klaro asina Señor ta bisa den su sosten. Satanas ta trata kontinuamente pa atraé e atenshon na hende na lugá di Dios. E ta hiba e hendenan pa wak na obispunan, na pastornan, na profesornan di teologia komo nan guianan, en bes di averiguá i studia e Skrituranan pa siña nan deber pa nan mes. Despues e ora ei, dor di tin kòntròl riba e mentenan di e lidernan aki, e por influensiá e multitut segun su boluntat. Ora Kristu a bini pa papia e palabranan di bida, e hendenan komun a tend'El gustosamente, i hopi, asta di e saserdotenan i gobernantenan a kere den dje. Pero e hefe di e saserdosio prinsipal i e hefenan di e nashon tabata determiná pa kondená i rechasá su siñansanan. Aunke ku nan tabata tur konfundí den tur nan esfuersonan pa haña akusashon kontra di dje, aunke ku nan no por a laga di sinti e influensia di poder divino i sabiduria divino ku tabata akompañá ku su palabranan, tòg nan a sera nan mes den nan mes prehuisio i nan a ninga e evidensianan di mas kla di e karakter mesiániko di Hesus, pa nan no haña nan obligá ta bira su disipelnan. E oponentenan aki di Hesus tabata hòmbernan kende e hendenan a wòrdu siñá for di infansia pa tin reverensia pa nan, na kendenan su outoridat nan tabata tin kustumber di someté inkondishonalmente. Kon por ta, nan a puntra, ku e gobernantenan i e eskribanan sabí no ta kere den Hesus? E hòmbernan debotonan aki lo no risibié si e tabata e Kristu? E influensia di maestronan asina ei tabata loke ku a hiba e nashon hudiu pa rechasá nan Redentor. E spiritu ku a aktivá e saserdotenan i e gobernantenan ei te ainda ta wòrdu manifestá dor di hopi ku ta pretendé di ta mashá religioso i deboto. Nan ta ninga di eksaminá e testimonio di e Skrituranan enkuanto e bèrdatnan speshal ku ta pa e tempu aki. Nan ta mustra na nan mes kantidat, rikesa i popularidat, i nan ta wak ku despresio riba e defensornan di bèrdat komo poko, pober i impopular, teniendo un fe ku ta separá nan for di e mundu. Kristu a mira for di antemano ku e pretenshon robes di outoridat inapropiá kual e eskribanan i e fariseonan tabata suponé ku nan tabata tin i na kual nan tabata entregá nan mes na dje, lo no stòp ku e plamamentu di e hudiunan. Hesus tabata tin un bista profétiko di e trabou di halsamentu di outoridat humano pa goberná e konsenshi, kual tabata un maldishon asina teribel na e iglesia den tur e siglonan. E Iglesia Romano ta reservá pa e kleronan e derechi pa interpretá e Skrituranan. Riba e base ku eklesiástikonan so ta kompetente pa splika Dios su Palabra, e ta wòrdu retené for di e hendenan komun. Ounke ku e Reformashon a duna e Skrituranan na tur hende, tòg e mesun prinsipio kual a wòrdu mantené dor di Roma ta prevení multitutnan den iglesianan protestante for di e investigashon di e Beibel pa nan mes. Nan ta wòrdu siñá pa aseptá su siñansanan manera kon nan ta wòrdu interpretá dor di e iglesia. I tin míles ku no ta tribi di risibí nada, ounke kon klaramente revelá den Skritura, ku ta kontrario na nan kredo òf e siñansanan establesé di nan iglesia. Apesar ku e Beibel ta yená ku spièrtamentu kontra di maestronan falsu, hopi hende ta kla pa kometé i konfia e wardamentu di nan almanan na e kleronan. Awendia tin míles di profesadornan di religion kendenan no por duna niun motibu pa e puntonan di fe ku nan tin, otro ku asina nan a wòrdu siñá dor di nan lidernan religioso. Kasi iriparabel nan ta pasa e siñansanan di e Salbador forbei i ta pone konfiansa apsoluto den e palabranan di e ministernan. Pero akaso e ministernan aki ta infalibel? Kon nos por konfia nos almanan na nan guiansa, a ménos ku nos sa for di e Palabra di Dios ku nan ta kargadónan di lus? Un falta di kurashi moral pa apartá for di e kaminda di mundu ta guia hopi hende pa sigui tras di e pasonan di e hendenan bon eduká, i dor di nan mala gana pa investigá pa nan mes, nan ta birando desesperadamente pegá den e kadenanan di eror. Nan ta mira ku e bèrdat pa e tempu aki klaramente ta wòrdu hibá na bista den e Beibel, i nan ta sinti e poder di e Spiritu Santu, kual ta kompañá e Beibel su proklamashonnan. Tòg nan ta permití e oposishon di e kleronan pa bira nan for di e lus. Ounke ku rasonamentu i konsenshi ta konvensí, e almanan engañá aki no ta tribi di pensa diferente for di loke ku nan ministernan ta pensa, i nan huisio individual, nan interes eternal, ta sakrifiká na e inkredulidat, e orguyo i prehuisio di un otro. Hopi ta e maneranan pa dor di kual Satanas ta traha pa medio di influensia humano pa mara su prezunan. E ta sigurá multitutnan na su mes dor di mara nan na e lasonan di seda di kariño di esnan kendenan ta enemigunan di e krus di Kristu. Sea kual sea e laso kual nan ta pegá na dje aki por ta, paternal, filial, matrimonial òf sosial, e efekto ta e mesun kos. E oponentenan di bèrdat ta ehersé nan poder pa kontrolá e konsenshi, i e almanan ku ta wòrdu tené bou di nan dominio no tin sufisiente kurashi òf independensia pa obedesé nan mes konvikshonnan di deber. E bèrdat i e gloria di Dios ta inseparabel, i ta imposibel pa nos, ku e Beibel den nos alkanse, pa onra Dios ku opinionnan robes. Hopi hende ta claim ku no ta importá kiko un hende ta kere, basta ku su bida ta bon. Pero e bida ta wòrdu moldiá dor di e fe. Si lus i bèrdat ta den nos alkanse i nos ta neglishá di mehorá e privilegio di tend'é i mir'é, práktikamente nos ta rechas'é. Nos ta preferá di skohe skuridat en bes di lus. Tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, ma su fin ta e kaminda di morto. Proverbionan dieseis, versíkulo bintisinku. Ignoransia no ta un esküs pa eror òf piká, ora ku tin tur oportunidat pa sa e boluntat di Dios. Un hòmber ta biahando i ta yega na un lugá kaminda tin diferente kaminda i un bòrchi di guiansa indikando unda kada un di e kamindanan aki ta hiba na dje. Si e ignorá e bòrchi di guiansa i tuma rumbo pa kualkier kaminda ku ta parse korekto den su bista, pa kon sinsero ku e por ta, e lo haña su mes probablemente riba e kaminda robes. Dios a duna nos su Palabra pa nos por hasi nos mes konosí ku su siñansanan i sa pa nos mes loke ku e ta eksigí for di nos. Ora ku e abogado a bini serka Hesus ku e pregunta, Kiko mi mester hasi pa heredá bida eterno? E Salbador a mand'é na e Skrituranan bisando, Kiko tin skibí den e Lei? Kon bo ta lesa? Ignoransia no ta un eksküs pa e hóben ni e bieu. Tampoko lo no libra nan for di e kastigu meresí pa e transgreshon di e lei di Dios, pasobra den nan mannan tin un presentashon fiel di e lei ei i di su prinsipionan i reklamonan. No ta sufisiente pa tin bon intenshonnan. E no ta sufisiente pa hasi loke ku un hende ta pensa ta korekto òf loke ku e minister ta bis'é ta korekto. E salbashon di su alma ta na riesgo, i e mester skrudiñá e Skrituranan pa su mes. Ounke kon fuerte su konvikshonnan por ta, ounke kon sigur e por ta ku e minister sa kiko bèrdat ta, esaki no ta su fundeshi. E tin un kompas mustrando kada direkshon pa e biahe pa shelu, i e no mester rei tokante di nada. Ta e promé deber i e deber di mas haltu di tur ser rashonal pa siña for di e Skrituranan kiko bèrdat ta, i despues pa kana den e lus i enkurashá otronan pa sigui su ehèmpel. Dia tras dia nos mester studia e Beibel diligentemente, evaluando kada pensamentu i komparando Skritura ku Skritura. Ku yudansa divino nos ta forma nos opinionnan pa nos mes, segun ku nos mester duna kuenta pa nos mes dilanti di Dios. E bèrdatnan mas klaramente revelá den e Beibel a wòrdu enbolbí den duda i skuridat dor di hendenan eduká, kendenan, ku un pretenshon di gran sabiduria, ta siña ku e Skrituranan tin un nifikashon místiko, sekreto, spiritual, kual no ta klaro den e lenguahe ku ta wòrdu usá. E hendenan aki ta maestronan falsu. Tabata ta na e klase di hendenan asina ei ku Hesus a deklará, Boso no ta komprondé e Skrituranan, ni e poder di Dios. Marko 12, versíkulo 24. E lenguahe di e Beibel mester wòrdu spliká na akuerdo ku su nifikashon opvio, a ménos ora ku un símbolo òf un figura ta wòrdu usá. Kristu a duna e promesa, si un hender kier hasi su boluntat, e lo sa di e siñansa. Juan shete, versíkulo diesshete. Si hende lo a tuma e Beibel solamente manera kon e ta skibí, Si no tabata tin maestronan falsu pa engañá i konfundí nan mentenan, un trabou lo a wòrdu lográ ku lo a hasi angelnan kontentu, i esei lo a trese den e tou di Kristu míles i mílesnan kendenan ku awor aki ta dual den eror. Nos mester ehersé tur e podernan di e mente den estudio di e Skrituranan, i nos mester duna nos komprondementu e enkargo pa komprondé, te leu ku ta posibel pa e hende mortal, e kosnan profundo di Dios. Tòg, nos no mester lubidá ku e humildat i e sumishon di un mucha ta e berdadero spiritu di esun ku kier siña. E difikultatnan bíbliko nunka por wòrdu manehá dor di e mesun métodonan ku ta wòrdu usá den e resolvementu di problemanan filosófiko. Nos no mester tuma parti den e estudio di Beibel ku e konfiansa propio ku kual asina tantu ta drenta di e teritorionan di sensia kuné. Pero nos mester tuma parti den e estudio di Beibel ku un dependensia ku orashon riba Dios i un deseo sinsero pa siña su boluntat. Nos mester aserká Dios ku un spiritu humilde i mansu ku kier wòrdu siñá pa optené konosementu di e gran Ami Ta. Si no, angelnan malbado lo siega nos mentenan i hasi nos kurasonnan duru di tal manera ku nos lo no wòrdu impreshoná dor di e bèrdat. Mayoria di e porshonnan di e Skritura ku e hendenan eduká ta pronunsiá komo un misterio òf ta bula pasa over di nan manera kosnan ku no ta importante, ta yen di konsuelo i instrukshon na esun kende a wòrdu siñá den e skol di Kristu. Un motibu dikon hopi teólogonan no tin un komprendementu kla di Dios su Palabra ta ku nan ta sera nan wowo pa bèrdatnan kual nan no ta deseá di praktiká. E komprondementu di e bèrdatnan bíbliko no ta dependé asina tantu di e poder intelektual apliká na e investigashon, pero di e propósitonan di sinseridat i di e ardiente anhelo di e hustisia ku ta animá e studiante. E Beibel nunka mester wòrdu studiá sin orashon. E spiritu santu so por kousa nos pa sinti e importansia di kosnan ku asina fásil ta wòrdu komprondé, i e spiritu santu so por prevení nos for di e bèrdatnan asina difísil pa komprondé. Ta e servisio di angelnan selestial pa prepará e kurason di tal manera pa e komprondé Dios su Palabra, pa asina ku nos lo wòrdu enkantá ku su bunitesa, spièrtá dor di su atvertensianan òf animá i fortalesé dor di su promesanan. Nos mester hasi e petishon di e salmista un petishon di nos mes, kende a bisa, Habri mi wowo, pa mi por kontemplá kosnan maravioso for di bo lei. Salmo 119, versíkulo 18. Tentashonnan vários bia ta parse inresistibel, paso dor di e negligensia di orashon i e estudio di e Beibel, e hende ku ta wòrdu tentá no por kòrda Dios su promesanan mesora i enfrentá Satanas ku e armanan di Skritura. Pero e angelnan ta rondó di esnan kendenan ta dispuesto pa wòrdu siñá den kosnan divino, i den e tempu di gran nesesidat nan lo trese na nan memoria eksaktamente e bèrdatnan ku nan tin mester di dje. Asina, ora ku e enemigu bin manera un deluvio, e Spiritu di Señor lo lanta un emblema kontra dje. Isaías 59, versíkulo 19. Hesus a primintí su disipelnan, E Konsolador, kende ta e Spiritu Santu, kende e Tata lo manda den mi nòmber, e lo siña boso tur kos i hasi boso rekordá tur loke mi a bisa boso. Juan 14, versíkulo 26. Pero e siñansanan di Kristu mester a wòrdu kolektá i wardá den e mente di antemano pa e Spiritu di Dios por trese nan na nos memoria den e tempu di peliger. David a bisa, Bo palabra mi a skonde den mi kurason, pa mi no peka kontri bo. Salmo 119, versíkulo 11. Tur hende ku ta balorá nan interesnan eternal mester ta alertá kontra e invashon di skeptisismo. Presis e pilarnan di bèrdat lo wòrdu ataká. Ta imposibel pa keda leu for di e alkanse di sarkasmonan i e argumentonan falsu, e siñansanan astuto i koruptivo di infieldat moderno. Satanas ta adaptá su tentashonnan na kada klase di persona. E ta ataká esnan ku no ta siñá ku un chèrchamentu òf bofon, miéntras ku e ta enfrentá esnan bon eduká ku opheshonnan sientífiko i rasonamentu filosófiko ku e intenshon pa lanta deskonfiansa i despresio di e Skrituranan. Asta e hóbennan di poko eksperensia ta tribi di insinuá duda enkuanto e prinsipionan fundamental di kristianismo. I e inkredulidat hubenil aki, pa superfisial ke ta, tin su influensia. Hopi hende ta wòrdu di e manera ei guiá pa hasi bofon di e fe di nan tatanan i insultá e spiritu di grasia, Hebreonan dies, versíkulo bintinuebe. Hopi, kende nan bidanan tabata promesá di ta un onor na Dios i un bendishon na e mundu, a wòrdu dañá dor di e rosea stinki di infieldat. Tur ku ta konfia den e desishonnan yen di bromamentu di e rasonamentu humano i ta imaginá ku nan por splika misterionan divino i yega na bèrdat sin e yudansa di e sabiduria di Dios, ta pegá prezu den e trampa di Satanas. Nos ta bibando den e periodo di mas soleme di e historia di e mundu aki. E destino di e innumerabel multitutnan ku ta bibando riba e tera ta na punta di wòrdu determiná. E bienestar di nos mes futuro i tambe e salbashon di otro almanan ta dependé riba e rumbo ku aworakí nos ta tumando. Nos mester wòrdu guiá dor di e spiritu di bèrdat. Tur siguidor di Kristu mester puntra sinseramente, Señor, kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Nos mester humiyá nos mes dilanti di Señor ku yunamentu i orashon, i meditá hopi riba Su Palabra, espeshalmente riba e esenanan di e huisio. Awor aki nos mester buska un eksperensia bibu i profundo di e kosnan di Dios. Nos no tin un momentu pa pèrdè. Eventonan di importansia vital ta tumando lugá rondó di nos. Nos ta riba Satanas su tereno enkantá, es desir, su tereno di bruheria. No drumi, sintinelanan di Dios, e enemigu ta vigilando, pará kla na kualkier momentu pa si bo kuminsá drumi i bira slap, e bula riba bo i hasi bo su prooi. Hopi hende ta engañá enkuanto nan berdadero kondishon dilanti di Dios. Nan ta felisitá nan mes riba e aktonan robes ku nan no ta kometé i ta lubidá di menshoná e obranan bon i noble ku Dios ta rekerí di nan, pero kual nan a neglishá di hasi. No ta sufisiente ku nan ta palunan den e hòfi di Dios. Nan mester korespondé na su ekspektativa dor di karga fruta. Dios ta tene nan responsabel pa nan fayo di logra tur e kos bonnan kual nan por a hasi pa medio di su grasia fortalesando nan. Den e bukinan di shelu nan ta pará registrá komo esnan ku inútilmente ta okupando e suela. Tòg e kaso di e klase aki no ta kompletamente sin speransa. Ku esnan ku a menospresiá Dios su miserikòrdia i a abusá di su grasia, Te ainda e kurason di esun ku tin e amor di gran pasenshi ta supliká. Pa e motibu aki el a bisa, Spièrta, abo ku ta drumi, i lanta for di e mortonan, i Kristu lo lusa riba bo. P'esei, mira bon kon boso ta kana, hasiendo bon uso di boso tempu, pasobra e dianan ta malu. Efesionan sinku versíkulo dieskuater te diesseis. Ora ku e tempu di tèst lo yega, esnan kendenan a hasi e Palabra di Dios e regla di nan bida lo wòrdu revelá. Den zomer no tin un diferensia notabel entre e palunan ku semper ta bèrdè i e otro palunan. Pero ora ku e bientu di wenter yega, e palunan ku semper ta bèrdè ta keda mesun kos, miéntras ku for di e otro palunan nan blachinan ta wòrdu kitá for di nan. Di e mesun manera aworakí e kreyentenan falsu no por wòrdu distinguí for di e berdadero kristian, pero e tempu ta serka ora ku e diferensia lo ta aparente. Laga oposishon lanta, laga intoleransia bolbe prevalesé, laga persekushon sende su furia, i esnan di kurason dividí i e hipokritnan lo tambaliá i entregá e fe. Pero e berdadero kristian lo para firme manera un roka, su fe lo ta fuerte, su speransa mas briante ku den e dianan di prosperidat. E salmista ta bisa, Bo testimonionan ta mi meditashon. For di bo preseptonan mi ta haña komprondementu. P'esei mi ta odia tur kaminda di mentira. Salmo 119, versíkulo 99 i 104. Bendishoná ta e hende ku ta haña sabiduria. E lo ta manera un palu plantá kantu di awa, ku ta manda su raisnan bai na un korida di awa i ku lo no tin miedu ora kalor bin, ma su blachinan lo ta bèrdè, i den e aña di sekura e no ta preokupá, ni laga di duna fruta. Proverbionan tres, versíkulo diestres i Yeremías diesshete, versíkulo ocho.